Daudere United FC empata ho Laisoru Lai FC ho skor 3 a 3 iha tasa rotativa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Iha jogu 16º finais ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 3 fulan Juñu tinan ne'e. Bainhira hahú adeptu husi klube rua refere halo estádiu rame no hakilar no hatún malu iha ámbitu jogu entre klube Daudere United FC kontra Laisoru Lai FC. Iha jogu ne'e komesa liu iha minutu 16, jogadór ho naran Rosit Soares husi klube Daudere United FC ho númeru kamizola 12 marka uluk golu ba iha rede Laisoru Lai FC. Hafoin ida-ne'e, husi Laisoru Lai FC ho esforsu maka'as hodi duni tuir to'o iha minutu 21, jogadór ho naran Pedro da Costa husi klube Laisoru Lai FC ho númeru kamizola 7 marka tan golu ida hodi hakat ba skor 1 a 1, no iha minutu 53 husi klube Daudere United FC marka tan golu ida husi jogadór Gabriel Marques hodi hakat ba skor 2 a 1. Liu de'it minutu balun, jogadór Gabriel Marques ho númeru kamizola 23 marka tan golu ida hodi hakat ba skor 3 a 1. Ho esforsu maka'as husi Laisoru Lai FC, jogadór ho naran Flaviano do Rosário ho númeru kamizola 31 marka golu ida ba iha Daudere United FC nia rede iha minutu 79 hodi hakat ba iha skor 3 a 2. Hafoin ida-ne'e, husi Laisoru Lai FC nia jogadór ho naran Zeferino ho númeru kamizola 12 marka tan golu ida ba iha Daudere United FC iha minutu 82 hodi hakat ba skor 3 a 3 iha oras ikus nian. Nune'e rezultadu jogu entre klube rua ne'e empata. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.